Heng parpan ang thek, apo lapen aso lapen karjong kang thir amen pen, amen. O monid nang like, longle aduk, nang li longle aduk thot, che voi tu nang ji. Niliga chinghon korte lapen ang jirato, pini ke theklo ki hi athilang arnil. Lapen, ok kechipisong abotor kang thir, kecheng arnil. Pini arni apan, ilitum, kupisi kamathan nang jima, pu alam, mohet nili nang litum apan, nang pu pila, atheke, o monid nang like, long lea duk thot, che voi tu nang ji. Laso alam ilitum kamunti dam pime thek ji apan, monduli ilitum apan, son thom Bible ka porhi ang deng e ing vai pila, ilitum porhi la. Aprang si aka porhi ke than mega bang Joel akitap pen si ilitum ke endam, ang deng pihini, ang deng so krihini pen kriner kep an. Labang so ang kung along, Joel arnam la puson si ke pu alam si ethan la, lapen arnam ki pu alam ke la pu la. Nang litum muni datum, neli long che vang thu not. La ilitum alang li long kapate bok dam thu thek chia pan. Kopi lapen koson si ilitum ke klem nang jima. Pu alam ta arnam amit hang mamat si ilitum apan nang kitang. Arnam la puson si kipu. Nang tum ape kali. Nang tum aning le ching sek non pu. Kipu dam ji ke la pula. Ilitum ining si cirui nang po. Lapen dengrong. Kali ka lang ke klem pen le ilitum arnam apan aning ka pang sam tek ji kali. Ining si cepin mi nang ji. Ining si cepe chok nang ji. Pu alam la. Lanon o ka cepisung abotora bong. Ilitum ke klem nang ji ke dam nang ji akam penangandu. Kasi lai hei akam ke klem pen si ilitum arnam adung pate bok dam nang ji. Arnam pen ka cepi meji apan ilitum bor i nang ji. Joel ilitum apan putot eson ke nang sot alam ethan thul. Alang lila son si kepu arnam ke cingki mesen. Arnam ke kang jin so thek abang. Arnam ke aning thidap de. Arnam kang hon theo. La si ilitum pereri pin pen. Alang li dung pate bok dam nang po. Pu alam lo. Donatum kalang lo. Arnam ke kang hon theo. Alang li kang hon ang kang ang bong si ilitum kay kita donang ji. Non. Joel ilitum apan lason leklem non hodey. Pu ilitum apan nang kethan alam do. Alang li pudam lo. Pa papod. Ning ka chi oi chot ke chok chi. Ning cirui nang ji. Ning ka cirui do nang ji. Anke ilitum arnam akengri pate bok dam hai po. Arnam adung pili hai po. Jola puson. Lasi. Lanon e ok kachipisung abotor arjon ang bong. Kopi ko son si ilitum ke klem nang jima. Pualam si kethan mega bang Joel. Ilitum apan. Nang pin khat dun lo. Nang pin lar dun lo. Alang lilam arjulo nang. Kaporhi hinia bangke. Paul sang ho kang thir. Kurina sora tumapan. Ketok. Api akido. Pen si ilitum kaporhi. Ang deng pi po. Ang deng so. Ingkoy. Lapen ang deng pi trok. Pen ang deng so. Hini an alam. Paul sang ho kang thir ilitum apan lapuson si. Ekethan. Arnam ilitum aparman. Asopo. Po ipumpet. Day. Po ipumpet. Abang apan. Pap pang horlun lo po. Arnam so arnia so ke kang thir para bang. Alang li ke arnam
papun chini ne papun ave bonta non ili tu muni de tumapan pap nang pe jok jia pan arna masopo pap ka chini ne de da bang si ili tumapap ing horlun la ing horlun lo pap adai areng alang li si tu det la heng parpan athak alang li vi alang li phik ka chipi bu pen si ili tumapan elang tu det la donatum arna makang hon kithe lang tha alang li sopo poi pum pet aphanta ili tumapan nang chipi det la an ke Paul ili tumapan ethan thulo la pap pen ajok ili tum arnam pen chipa hello det lo ta hai lo non hello apor ke me pini hello ke jok ke long ji arni pusi alang li ili tumapan ek ethan thu la ke ili tumapan la arnam pen ka chipi me thu akam klem serarak not pu kapaching khan pen nang ke than lo kalang ili tum arnam pen ka chipi me thu nang ji akam ke klem pe prap jin si ke me mo man tu ne klem po pu ke chokche la non apore ke tang hut si ili tum klem nang ji kasi Paul sang ho kang thir non hello apor ke me pusi e jong pilo la pen pini hello ke jok ke long chi arni lo yo la puson la si ilitum ning ka che the ka che pi do pen le arna ma long pate bok lo na e pa pa pod ning che pe oi ning chi oi lo na la pen mo pi mo ang no ke la puson pap thuma tha thilo pu lam chak chi pi lo na an ke arnam arni pen ilitum che pe me thu thekpo Paul ekapiri alam arnam pen chipe me thu nang ji puke lam jong jong ka lilo achu rak alam lo la pen ilitu munit atum ani ta ke klem nang ji akam lo donatu birta ke me ke Matthew ke to ka teng hempu birta ke me ang deng pi throk ang deng so isi pen throk la pen kre throk pen krener kep ana lam si ilitu ma phan nang ka por hi toy ilitum por hi to por hi lo la pen chi hek pen alam ke la puson lo ilitum non ke o ka chipisung a botor lo la si la so a botor ar jon ang bong ko pi si ilitum ke klem nang jima ko son si ke klem nang ji akam anta ke klem dun nang jima pu alam si ekethan anut ka prek le ilitum aphan nang pere nang peleng dun kali hem pu Jesu Christ ma mat si ilituma phanang ke thandun alam ke lapulo o ka chipisung a hut ilitum bang nang pero nang pu pen ke thang ke me ke chok akam ta klem ri pu bang nang pero du nang pu pen lok ke klem ri piri pijiri pu ar ke klem akam ar vi ari nang chini dun de nang ji pusi hem pu Jesu Christ ikithan donatu lake ilitum klem joy nang ji pu alam lo umat ho la pu non molom ke social media apirthe pu amat press conference ke hang tang ho video conference ke hang tang ho pu media ke hang tang ho pu pensi oh nili ke pini ke lan an ho ki piji rji pu lason ke klem ri pu klem joy non klem lo te mesen lo bon sita klem joy nang hi bang nang pero nang pu phan lok ke klem ri pu si ilituma phan nang ke than la pen bang nang pelang prong nang pu pen ke an ta seri ok ta seri pu la pen ilitum la hey akam ke klem an ke si akam pu non ok ke chuchi akam pu non peri ke ching thang la pu pomat hir chi pisak pu non la son ke klem nang ne pu akam ke mesen lo klem nang pu
bon seta bang nang pelang prong nang puapan lok ke klemri pusi hempu Yesus Christ ilitumapan nang kethan la pen arnam le ardom ta ardom ka ardom vek nang po arnam kardom huta ilitum ardom joy nang ipu ke hemarlo ha kut arlo le ardom non pu bang ari nang pacar dep dun nang ne bang nang pero dun nang ne bang nang pelang prong dun nang ne jo la puson claim jia kam anta claim peme et non claim joy non arnam nang sini dun po arnam nong e nang pipo la pupe tang te munida tum nang ro tang lo munida tum ari nang char dep pi tang lo la po sinon ke arnam penge thang da long le lo pu alam lo kasi ilitum la non botor kang thira jonang bong kang hon akam kang jinsu akam an kese akam ok kese akam la puson akapre akam ke me ilitum klemji kasi ilitum lai hei akam ilitum arna manong athang ka pithe ji apan la pen ilitum me thang apap apot ning ka che oi ang thek ka peklang iji apan si ilitum klem nang ji bang nang pero nang puapan ke kali lasi ilitum pini arni teklo kachi hi arni donatum laso arni apan bang English atung ke Ash Wednesday pulo Latin alampen ke DS Cinerum pusi aprang ahut penta ke ha ilitum karbi dunga teklo lo teklo kachi hi arni la no laso akam alam modo atheke apurki modo Yehudi tumlo ke claim ke lapen bang arnam Moses penajok ki pi aron atang ateng si Yehudi tumta ha prang hut penta claim bom la puson si alang litum ningkana sega jang arni sido Yom Kippur bu arni la so arni ke pap adai kitu nang ji arni la kasi la so arni alang litum mo penilitum ka chethan alama son si teklo jinglu thong thang po long le aduk jinglu thong thang po thoi la chi po yo la puson lai he ke la dengrong ka chipek lang lo papa pot ning chi oi rintilo pu si ka chipek lang lo la si la soang thun pen si piniar ni anta la teglok ka chi hi akam ke ilitum claim lo akam ke mesen la ke dengrong papa pot ning chi oi ang thek lo non aban aron along la su akam i-claim atum doo. I-claim atum do ko kapot si ang tun bang bom lo, Jesu Christ arnia hud anta la puson munit atum claim lo. Bisara lam nang litum teglong ji la Jonah akitab lo. Kethan mega bang Jonah ang deng pi ke thom ang deng so po along ta. La Nineveh recho mat si hukum pilo. La pen munit apan chot kali ka pangray nga pi atum apan anta an pese nang yi pusi alang li hukum pilo athege Jonah alang li tuma phan than nam lo ni plikebet lo dei ning chirui re le putang te pho panang tum nang li tum virdat po so alam pen apot la Nineveh recho hukum pilo an senon arna mardom non munit chot kali marat pi maray nga pi tuma phan anta an pese toy non la pendut lang isi arecho kitab along ang deng ping koy ang deng so thom kebra isi pen thom kebra pli along nang litum la puson alam long dam ji Israel arecho ahab arni Syria arecho Ben Hadad pu abang rem hok lo dei Syria arecho Ben Hadad ron rem hok lo non Israel arecho abang ke Ahab lo hala Syria recho ka perelo ti pone ke pulo recho nang pithi lot po bonta alang li a phi
บางอลังลิพันกับปินขาดดุนเป็นอปอดอลังลิถอยลาจิโลเทคโลจิงลูทองโลแล้วผู้สอนสิอาฮับเรโจอาเกงรีจุนิงรีดัมโลนี่พิธีรีนี่เปจอกท่าปูจลสอนสิถอยลากจิเทคโลกจิฮีลงเลียดดูกจิงลูlah akam ke aban aron along ta do pu alam lo la penaparta la estere chopi alam along ta ilitum long dam alang li kitab la estere kitab lo ang deng pi pli ang deng so kretrok along ta la puson lo rat do ana phanta an pa pesi toy lo thoila pa chi toy lo long le duk thek lo duk pa ching lu toy lo arna ma phan kang jin so pa chu hang lo arna ma kerap chu hang lo donatum la suang thun pensi piniar ni anda ilitum klembom piniar ni hok lo tema ilitum ke thoila chi ham he chi chi te chi ta me ilitum ite hang along ala theklo aduk si ilitum ka chi hi la ang thek so jer so pen ilitum chichini nang po ilitum ge long le aduk chot mor ni siar ni long le aduk chi woi thu nang ji jo la son la si la non ilitum apan apor nang ke tang ahut ilitum pa pot ning chi oi nang po arnam pen chi pe mi thu nang po non hello apor pini hello arni jo anke donatum lai the ni alam ning chi bi pon thu tha mondulia hukuma tenge hoklo thekloki hi arni la pen bhomta kang thir arni an se nang ji ok se nang ji pu do la nini vet eke khang bonda kaprek arnita ilitum an se me ok se me ok chipisung me kai kita melo la pen ok prana phanta akimedo pusi bang eke tham la pen la non ok chipisung abotor ilitum la son thom akam ke klem dun vek nang ji ho arnam kardom pisik dun nang ji kang hon kang jin so akam ilitum thek an pen klem nang ji la pen lai he akam ki klem a hut ilitum klem joy nang ji pu alam do la taning ji binot la pen ok chipisung akam bang nang toy nang nelu ilitum me thang tai chichini hur nang po ilitum ke pa pun ke cuma thadet atum pinak kasi arnam pen arni pen ka chipi me thu nang ji ke nang sot la si ilitum me thang mamadle kachima thadam rai pen ilitum ke claim nang ji ke dam dun nang ji akam anta apor ateng ahut ateng ilitum claim dun lo nang dam dun lo na Jesus Christ upon rona